Hej, Pete. Pracuję nad podaniem do koledżu i chcą, żebym napisał tu coś o sobie. Musisz się zareklamować. Najgorzej. Jakieś sugestie? No, pomyślmy. Cześć, jestem Peter Parker. Mam 25 lat i licencjat w dziedzinie biofizyki. I kocham najlepszą kobietę na świecie. Całkiem skromnie. Która jest najlepszą dziennikarką w mieście? Raczej. MJ rządzi. W życiu staram się kierować zasadami, które wyznawała druga z najlepszych kobiet. Moja ciocia May. Teraz jeszcze skromniej. Nieźle. A jakiś czas temu ukąsił mnie radioaktywny pająk, który obdarzył mnie supermocami. Nie mogę tego napisać. Ej, no przecież ja tu jadę na pełnym spontanie. Wykorzystywałem moce, żeby chronić miasto i powstrzymywać licznych złoczyńców. Jak mój mentor, dr Otto Octavius. Jego dawny kumpel Norman Osborn zamknął jego laboratorium. Otto w odwecie użył broni biologicznej. W końcu zdołałem powstrzymać Otta, ale nie obyło się bez strat. To było całkiem niezłe. Ale ja nie jestem Peterem Parkerem. Dokładnie. Jesteś Miles Morales. Masz 17 lat i uczysz się w Brooklyn Visions Academy. Co jeszcze? I chyba to... Od czasu do czasu pomagam mojej mamie w pracy w Harlemie. Jest radną, nazywa się Rio Morales. I podoba mi się jedna dziewczyna. Jest niezwykła i inspirująca, a w dodatku to najlepsza artystka w mieście. I mnie też ugryzł radioaktywny pająk, który dał mi supermoce. Bycia Spidermanem uczył mnie stary pająk. Ale tego, jak być bohaterem, nauczył mnie tata. Zginął z rąk Martina Lee w zamachu na ratusz. Staram się zmieniać świat na lepsze, bo tak postępowałby mój tata. Bywa ciężko. Nawet mając supermoce, nie zawsze możemy ocalić naszych bliskich. Choć bardzo byśmy chcieli. Ale bohaterowie nigdy się nie poddają. I ja też się nie poddam. Nie wiem, stary. Nie mogę pisać o sobie, nie wspominając o Spidermanie. Pewnie, że możesz. Musisz tylko... Wiesz, może jednak zacznij od nowa. Gotowe. Wszystko gra? Obiecaj mi coś. Co zechcesz? Jeśli się nie uda, zabij mnie. Uda się. Nie zostało mi wiele czasu. Chciałbym się chociaż pożegnać. Nie zamierzam cię stracić. Nie pozwolę ci odejść. Od czegoś mamy dzwonek. Siadamy. Jestem! Dzień dobry, uczniowie. Jest dziś z nami nowy nauczyciel. Cześć. Jestem Pete... Pan Parker. I mamy dziś ogromne szczęście, bo jesteśmy na fizyce, a fizyka jest świetna.
Zastanawialiście się, jak insekty i ptaki, gady biegają po wodzie? 2 słowa. Napięcie powierzchniowe. Łazienka? Dobrze? W tym napięciu chodzi o kohezę. Współczynnik napięcia powierzchniowego, gamma, to stosunek siły działającej stycznie do powierzchni cieczy F do wartości L, czyli długości brzegu tej powierzchni. Czy ktoś... Ja... Potrzebuję pomocy. Pan Morales, tak? Na pewno nie poradzi pan sobie z tym sam? Otóż nie. Dobrze, więc, klaso, rozdział 4 lub 5. Czytajcie. Miles potrzebuje tej pracy. Jak wróci dyrektor i mnie nie będzie, wylecę. No wiem, ale musisz to zobaczyć. Marko, dlaczego dziś? Na bank mnie wyleją. Dyrektor Evans już jest wściekła za to spóźnienie z rana. Stary, mówiłem, żebyś był na czas. Dobra tam, zaraz będziemy z powrotem. To świetnie, bo mam spotkanie w sprawie podania o przyjęcie do koledżu. O! Skończyłeś esej? Nawet nie zacząłem. O! To lećmy do miasta i jak najszybciej zajmijmy się Marko. Hej, MJ! Cześć. Lepiej zjawcie się szybko w centrum. Jesteśmy w Brooklynie. Jameson wysłał cię w teren dla Bugle? Nadal nie wierzę, że JJJ jest twoim szefem. Podoba mi się nowy system. Niedługo zrobisz z nim porządek. To co robimy z Marko? Od ostatniego starcia minęły wieki. Według świadków biegł przez Broadway, coś wykrzykiwał. Ponoć zdawał się wściekły, obłąkany, szalony. Ludzie do niego mówili, ale nie chciał słuchać. Po prostu biegł. O rety, obyśmy zdołali go uspokoić. Widziałam już takich obłąkańców. Uważajcie. Dobrze, że teraz jest nas 2. Powodzenia. Dzięki, MJ. W sumie przydałby się nasz nowy wynalazek. Nie ma mowy. Nie testowaliśmy go. To prototyp. Masz go, prawda? Bez komentarza. Uważaj! Jesteś cały? Tak, ale chyba go znaleźliśmy. Marko! Spider-Man. Co to? O, jest Sandman? MJ nie żartowała. Musimy mu pomóc, zanim zrobi komuś krzywdę albo sobie. To ramię wygląda groźnie. Może jest głodny. Lepiej rzućmy mu coś na ząb. Powiedz A! Jaki jest plan? Zajmij go! Mam pomysł! O kurde! Po tylu latach wciąż masz żal, Marko? Może spróbuj jogi! Widocznie bardziej pilates. Taki miałeś pomysł? Nie mówiłem, że będzie dobry! To miał być całkiem normalny dzień. Nauka fizyki, niezręczne rozmowy w pokoju nauczycielskim.
Marko? Też bym tak chciał. Odstawiłem pana hafciarza, a w nagrodę upaprał mi kombinezon. Przyzwyczajaj się! Sandman właśnie wyzygał nowych kumpli! Że ktoś, on tak może? Najwyraźniej! Potrzebuję cię tu! Panie Parker, Przepraszam, kto mówi? dyrektor Evans. No jasne! Wszyscy studenci opuścili już salę. Gdzie pan jest? Panie Parker! Po prostu... Zapomniałem! Zabrać coś z auta! Co to było? Nic! Ja tylko... Stało się? To znaczy... Tego... Właśnie zabiegnę! Proszę wrócić i nadzorować drzwi. Albo... To nie brzmi za dobrze. Zaraz będę! Jak się trzymasz? Miles, dzwoniła dyrektor Evans. O nie! Wywalą mnie ze szkoły? Hej, ty tylko wagarujesz. Ja pożyczyłem uczniów w trakcie ogólnomiejskiego kryzysu. No, masz przechlapane. Sandman! Nie cierpię tego imienia. Wiem, że jesteś na mnie zły. Ciebie to nie dotyczy. Daj mi spokój! Chcę ci pomóc. Ale najpierw zaboli. Nie cieszył się z odnowienia kontaktu? Nie nazwałbym go nostalgicznym. Daj mi spokój, albo ci zabiję. Nie słucha nas. Musimy uderzyć mocniej. Jak? On nie cierpi wody. Ramię już pomokre. Założę się, że nie przepada za elektrycznością. Czytasz mi w myślach. Ale oberwał! Więcej wody! Trafię go siecią, jak się naelektryzuje. Lepiej zajmę się napływem wody. Jest opuszczony! Strzelaj! Sieci na pewno go zajmą. Teraz mogę podejść blisko. Pożyczę trochę piachu. Ktoś tu zamawiał wodę? Bej! Będziemy nie uważać! Nie! Wiesz? Pracuję nad tym! Myślałem, że po tobie! Nie pozbędziesz się mnie tak łatwo! Chyba pora na magię Gankiego. Ganki, jesteś tam? Stary, ale jazda! No wiem,
Ale posłuchaj! Potrzebujemy źródła wody przy Wall Street! Sprawdzę sieć wodociągów. Uważaj na siebie. Pan też, panie Parker. Siebie! Zaraz, co? On wie? Ganki wszystko wie! A poza tym strasznie dziwnie się zachowywaliśmy. Trzeba się było pchać do szkoły dla prymusu. Chcesz jeszcze? Jasek! Twardszy niż się zdaje! Czas stanąć twarzą w twarz! To dla waszego dobra! Podaj mu dzisiejszą prognozę pogody! Obawiam się, że będzie padać! Jesteśmy na dobrej drodze! Słuchajcie, zbiornik z wodą na Madison Building powinien się nadać. Mówimy tu o tysiącach litrów wody. Dobra, dzięki Ganki! Było się nie wtrącać, pająk. To niby jest ta dobra droga? Może i trochę się z tym pośpieszyłem. W dodatku staje się coraz większy! Jesteśmy blisko, nie zatrzymuj się! Zbiornik z wodą! Spidermanie? Chciałem tylko żyć normalnie, jak inni ludzie. Nie tędy droga, Marko. Dla takiego jak ja nie ma innej drogi. To się wymyka spod kontroli! Pete! Co się stało? Jestem na zewnątrz! Po prostu idź dalej! Spotkamy się na dachu! Ten zbiornik to nasza jedyna szansa! Nie! Gdzie jesteś, Pete? Zostań w środku! Chyba jest zajęty. Bez tamtego zbiornika z wodą to będzie długi dzień. Ruszaj się, Miles. Chciałem wieść normalne życie. Jeszcze nie wszystko stracone! Teraz już za późno. Proszę! Dlaczego Marko nie może budować zamków z piasku? Mamo! Wszystko w porządku? Jestem Speedem! Wiem! Jesteś na każdym kanale! Jadę do centrum pomóc z zapleczem i zapasami. Ganki zastępuje cię w szkole? Tak! Ale później mam to spotkanie w szkole! A dyrektor myśli, że... Słuchaj, ja z nią porozmawiam. Nowy Jork cię teraz potrzebuje! Ale mam fajną mamę! Proszę, bądź ostrożny. Kiero, Micho. Mama ma rację! Nie możemy zawieść miasta!
Chciałbym móc o tym napisać w eseju. Przyjęliby mnie wszędzie, a raczej Spidermana. Dobra, później pokłupujesz, Miles. Skup się. Jak tam, Spidermanie? Już prawie jestem. Ten zbiornik jest nasz! Właściwie to jego. Hej, sorry! Co przegapiłem? Próbuje mnie zeżreć! Najpierw niech się lepiej napije! Udało się? Nie? Użyj nowych zabawek! Ostatnia aktualizacja kostiumu nie była stabilna, ale... No to jazda! Siecioskrzydła! One pozwalają latać! No ale to jeszcze nie koniec! Marko jest na plaży! Co będzie, jeśli dorwie się do tego piasku? Chyba właśnie to zrobi! Potrzebuję cię i to już! Tak! Widzę go! Tuż za tobą, Miles! Miles! No i w co ja się znowu wpakowałem? Musisz się uspokoić, Marko! Krzywdzisz niewinnych ludzi! Nimi się przejmujesz, ale mną nie. Nie chcieli słuchać Marko, ale Sandmana nie zignorują. Miles? Twój ulubiony. Jakieś pomysły? Ta. Czas na dalszy ciąg lekcji. Lekcje? Burza Marko generuje sporo elektryczności! Co się stanie z napięciem w powierzchniowym piasku, jeśli zwiększymy napięcie? Fulgury! Jak przy rażeniu sługusów! 5 z plusem! Płoń dość duża energii, a ja w niego strzelę! Chcesz, żeby walnął na mnie piorun? Dasz sobie radę? Będę musiał sprawdzić! Jak mówiłeś, czas skorzystać z zabawek! Opsa! Teraz albo nigdy! Do roboty! Dlaczego się nie poddacie? Bo przysięgliśmy chronić miasto!
Mam piasek? Wszędzie. Marko, będzie dobrze. Nic nie jest dobrze. I to od dawna. Jeśli potrzebujesz pomocy, to nam powiedz. To wy będziecie potrzebować pomocy, kiedy po was przyjdą. Przyjdą po nas? Na starość zrobiłeś się powolny, Siergieju. A ty nie doczekasz starości. Szedłem twoim śladem wiele godzin, ale nie wyciąłeś nic! Żałosne. Chciałem silnej zwierzyny, a wy dajecie mi to. Szefie, a może zmiana terytorium? Rozpalić ognia. Czas na wielkie łowy. Apka nie działa. Pete, widziałeś? Poczekaj chwilę, Miles. Spokojnie, będzie dobrze. Ta, masz rację. Hej, Ganki! Wiem. Sieć padła w całym mieście. Co się dzieje z przychodzącymi zgłoszeniami? Trafiają do kolejki, ale... Chwila. Spróbuję coś z tym zrobić. Sprężaj się! Zanim apka padła, widziałem prośbę o pomoc od kogoś na rogu Liberty i Broadway.